ኦኬ አሁን ደግሞ የምናየው ሲጋራ ውስጥ የሚገኙ ኬሚካሎችን እና ከሲጋራ ጋር ተያይዞ የሚመጡ በሽታዎችን ነው የምናየው። ኦኬ መጀመሪያ ላይ ምን አለ? ኒኮቲን is the addictive drug found in tobacco smoke። ኒኮቲን የሚባለው ኬሚካል ሲሆን ሲጋራ ውስጥ የሚገኝ ነው። most of the cigarette ከዚህ ነው የተሰራው ኒኮቲን ከሚለው which is tobacco ቅጠል ውስጥ የምትገኝ ኬሚካል ነች። በዋነኝነት ኮምፖዝ የተደረገው ከኒኮቲን ነው ማለት ነው። ይህንን እንይዛለን። ሁለተኛ ደግሞ ካርቦን ሞኖክሳይድ is a very poisonous gas found in cigarette smoke። ይህን ኬሚስትሪ ላይ ፋሚሊያር ነን። ካርቦን ዳይኦክሳይድ አንድ ችግር አለበት። ምንድን ነው? ካርቦን ሞኖክሳይድ ስሙ እንደምታዩት ሞኖክሳይድ that means unsaturated ነው። it's not unstable ነው። አንድ ኦክሲጂን ይፈልጋል ስቴብል ለመሆን። ይህን ኦክሲጂን ከየት ነው የሚያገኘው? ዋንስ ሰውነታችን ውስጥ ከገባ በኋላ ኦክሲጂን የተሸከሙት ሃይሞግሎቢኖችን ይሻማቸዋል። ለምን? ሳቹሬትድ ለመሆን ወይም ስቴብል ለመሆን in order to be stable ዳይኦክሳይድ ለመሆን ከነሱ ኦክሲጂን ይቀማል። ይህ ደግሞ ሰውነታችን ውስጥ ያሉትን የኦክሲጂን መጠን ይቀንስብናል። This is the biggest problem of carbon monoxide. So you can see the definition here. It takes up some of the oxygen carrying capacity of the blood. After smoking a cigarette, up to 10% of the smoker's blood will be carrying carbon monoxide rather than oxygen. This can lead to the shortage for oxygen for the smoker. Okay, ይህን ከያዝን በቂ ነው። It's very poisonous gas found in cigarette and smoke and also ምንድነው ሰውነታችን ውስጥ በሃይሞግሎቢን ውስጥ ወይ ሬድ ብለድ ሴል ላይ ያሉትን ኦክሲጂን እንደሚሻማ ካወቅን ይበቃል ካርቦን ዳይኦክሳይድ። Another one is the smoking related disease። ከስሞኪንግ ወይም ከሲጋራ ማጨስ ጋር የተያያዙ በሽታዎች በዛ ምክንያት የሚመጣው በሽታዎችን ነው የምናየው። First of all, we have to define what is tar. Tar is a sticky black chemical in tobacco smoke that is not absorbed into the bloodstream. ታር የሚባለው ኬሚካል ሲጋራ ውስጥ የሚገኝ ሲሆን ስቲኪ የሚያጣብቅ ብላክ ኬሚካል ጥቁር የሚያጣብቅ ኬሚካል ነው። ይሄኛው ከነዚህ የሚለየው ምንድነው? ወደ ደም ውስጥ አይገባም። So it stays out of the bloodstream. It simply accumulates in the lungs, turning them from pink to gray. የት ነው የሚሆነው? አስዊኖ ሲጋራ አብዞርብ ስናደርግ የት ነው መጀመሪያ የሚሄደው? ሳምባችን ውስጥ ነው አይደለም? ከዛ በኋላ ባልቮ ላይ ወደ ደም ውስጥ ይገባል። የሚገባው ኬሚካሎች እነዚህ ናቸው፣ ኒኮቲን እና ካርቦን ዳይኦክሳይድ። but this one it keeps stick ይለጠፋል ሳምባ ውስጥ በውስጠኛው በኩል። ጤነኛ ሄልቲ የሆነ ሳምባ ከለሩ ፒንክ ነው አይደለም? ግን በዚህ አማካኝነት ወደ ምን ይቀየራል? ወደ ግሬ ኦር ወደ ብላክ ከለር ይቀየራል ማለት ነው። because its color is black. Okay, in a smoker, the cilia which moves things away from the lungs are anesthetized. That means ሳምባችን ውስጥ የሚገኙት ሲሊያ የሚባለው ፓርት እነዚህ ልክ ፎሪን የሆነ ቦዲ ሲገባ ለማውጣት የሚረዱ ሲሊያ ጸጉር መሰል ስትራክቸሮች ምን ይሆናሉ? ይደነዝዛሉ። that means ምንም አይነት ሪስፖንስ አይሰጡም። ታር የሚባለው ኬሚካል ያደነዝዛቸዋል። by each cigarette and stop working for a time, so allowing dirt and bacteria down into the lungs። ይሄ ምን ያደርጋል? ኖርማሊ ሲሊያ ምን ነበረ ስራው? ልክ ወደ ሳምባችን ውስጥ dirt ወይም ባክቴሪያ ወይም የሆነ ቆሻሻ አካል ሲገባ ምንድነው የሚያደርጉት? ይመልሱታል። but here anesthetized ስለሆኑ ወይም ስለደነዘዙ just አለው ያደርጉታል ማለት ነው። tar makes smokers more likely to develop bronchitis። የመጀመሪያው በሽታ ምንድነው? ብሮንኪቲስ የሚባለው በሽታ ነው which is also caused by tar። ምንድነው? inflammation and infection of the bronchi። ብሮንካይ የምንለው የሳምባችን ክፍል ውስጥ ምን ያደርጋል? ኢንፍሌም እና ኢንፌክሽን እንዲሆን ያደርገዋል ማለት ነው። ይህንን ይዛለን ማለት inflammation and infection of the bronchi። okay, the build up of tar in the delicate lung tissue can also lead to breakdown of the alveolar structure in this chronic obstructive pulmonary disease። ሌላኛው ደግሞ ምንድነው? breakdown of the alveolar structure። አልቮላይ የምንላቸው አለ የመጨረሻ ፓርቱ ልክ ኦክሲጂን ወደ ደማችን ውስጥ ዲፊውዝ አድርጎ የሚገባበት ፓርት አለ። እሱ ደግሞ ዳሜጅ ሲሆን or breakdown ሲሆን ምን ይከሰታል? ኮፕድ or chronic obstructive pulmonary disease የሚባለው ይከሰታል ማለት ነው። this is the second one። ይሄንንም እንይዛለን ማለት ነው። or እዚህ ጋር ኪወርዱ ላይ ያለውን እንይዛለን። reduction of the surface area of the lungs due to the breakdown of the alveoli። we always repeat the term surface area። እዚህ ጋር አልቮላይ የሚሰጡን አንዱ አድቫንቴጅ ምንድነው? ሰርፌስ ኤሪያ ሃይ እንዲሆን ያደርጉታል። ሶ ሞር ኦክሲጂን ወደ ደማችን ውስጥ እንዲገባ ያደርጋሉ። ሶ እነሱ ኢን አማውንት ሪዲዩስ ከተደረጉ ወይም ከቀነሱ ምንድነው? ሰርፌስ ኤሪያው ይቀንሳል ኦክሲጂን ወደ ሰውነታችን ውስጥ። ይህንንም ሴል ባዮሎጂ ላይ አይተናል። አይ ቲንክ ሰርፌስ ኤሪያ ቱ ቮሊዩም ሬሽዮ ሰርፌስ ኤሪያ የሚሰጠው አድቫንቴጅ ምንድነው? ሞር ኦክሲጂን እንዲገባ ኦር ሰፕላዩን ነው ኢንዲኬት የሚያደርገው አይደለም? ቮሊዩሙ ደግሞ ምንድነው ኢንዲኬት የሚያደርገው? ዲማንዱን ኢንዲኬት የሚያደርገው። so here reduction of surface area of the lungs due to the breakdown of the alveoli ምንድነው? chronic obstructive pulmonary disease ይላል። this is the second one። third one ምንድነው? tar is also major carcinogen። that means cancer causing agent ነው ማለት ነው። tar ምን ያስከትላል? ካንሰርን ሊያስይዘን ይችላል።
the most well known disease linked to smoking lung cancer ወይም የሳምባ ካንሰርን ያስከትላል ማለት ነው። እነዚህ ሶስቱን ከያዝን እዚህ ጋር ይበቃል። the next part ይሄኛውን ፓርት እንኳን ማንበብ አያስፈልግም እናልፈዋለን። here just ይሄን ፓርትን ይዟለን። breathing hygiene ላይ you must clean your teeth, tongue and particularly the back of tongue regularly to avoid bad breathing ወይም መጥፎ ያፍጠረን ለመከላከል ማድረግ ያለብንን እዚህ ጋር ማየት ይቻላል። you must clean your teeth መጀመሪያ ጥርሳችንን and ምላሳችንን በተለይ ደግሞ ምላሳችን ጀርባ የሚገኘው ፓርት በደንብ regularly በቀን 2 ማጠብ አለብን ማለት ነው to avoid bad breath መጥፎ ጠረንን ለመከላከል። however sometimes bad breath is due to problems with the gut or the kidney. however ይሄኛው ችግር still persist ካረገ ምን ችግር ሊሆን ይችላል? either digestive systemአችን or የኩላሊታችን ሊሆን ስለሚችል ዶክተሩን ማየት የተሻለ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ይሄን ፓርት ከብሪዚንግ ሃይጂን ይሄንን እንይዛለን። ከዛም ይሄን ደግሞ መያዝ አለብን። when breathing fails አንድ ሰው ድንገት ብሪዚንግ ወይም መተንፈስ ቢያቆም ምን ማድረግ አለብን የሚለው ስቴፖችን በደንብ መያዝ አለብን። አንድ ነገር ደግሞ በደንብ መያዝ አለብን። አሁን ስቴፖችን ሳይ መጀመሪያ እርዳታ እንሻለን። call for help loudly, use phone or በአቅራቢያ ያለ ሰው ካለ እርዳታ እንጠይቃለን ማለት ነው። ኦኬ ሁለተኛ ደግሞ check to see if the casualty is conscious. use their name if you know it, ask their name and ask if they can hear you. so ሁለተኛው ስቴፓችን ምንድነው? ለመጥራት እንሞክራለን። ኮንሺየስ ከሆነ ለማረጋገጥ ስሙን የምናውቀው ከሆነ ማናውቀው ከሆነ ስም እንጠይቃለን ወር ደግሞ ለመጥራት እንሞክራለን። ግን ምን ማድረግ የለብንም? never use artificial respiration on conscious patient። ይሄን ነው በደንብ መያዝ ያለብን። ኮንሺየስ ከሆነ ወይ ደግሞ still ንቁ ከሆነ artificial respiration መጠቀም ያለብን። if you are sure the patient is unconscious call for help. still አሁንም call for help እንጠራለን። open the airway ለመከፋፈት እንሞክራለን። የሆነ ነገር ብሎክ ካደረገው አይደር አስመልሶ ከሆነ ያስመልሰው ነገር አፉ ላይ ስቲል ካለ ኦር ደግሞ something የዘጋው ነገር ካለ ለመከፋፈት እንሞክራለን። so remove any obstacles from the mouth which might block the airway, example waterweed ውሃ ውስጥ ገብቶ ከሆነ ምናልባት ውሃ ውስጥ የሚገኝ ቅጠል ዘግቶለት ከሆነ or vomit. tilt the head back and lift the chain so as እዚህ ጋር እንደዚህ በምታዩት መልኩ tilt ይደረጋል ለመክፈት ማለት ነው። አፉ እንዲተነፍስ ለማድረግ። this is the third one, check for breathing. so put your head near the casualty's nose and mouth. ለመስማት እንሞክራለን። breathing ካለ or ደግሞ ልብ አካባቢ ሳምባውን አካባቢ እጃችን በማሰረፍ ልብ ምት እንዳለና ሌላ ቼክ እናደርጋለን። so look along the chest to check for breathing movement, listen for sounds of breathing, feel for breath on your cheek, observe for at least 5 seconds before you decide the person is not breathing. so አሁንም never use artificial respiration on casualty who is breathing. breathe የሚያደርግ ከሆነ artificial respiration መጠቀም የለብንም ማለት ነው። ይሄን በደንብ ከያዛችሁ I think it's all what talk about እሱ ነው የሚያወራው፣ ስለ እሱ ነው የሚያወራው እዚህ ጋር ያለው ነገር። ከዚህ በኋላ ያለው make sure that the airway is open and the head is tilted back, pinch the casualty's nostrils, close with one hand, keep the chin. እነዚህ ያስፈልጉ። አሁን ይሄ ሂደቶቹ ናቸው። artificial respiration የምንሰጥበት ምን ከሆነ ብሪት ማድረግ ከሆነ so as to make him breathe ማለት ነው። እነዚህ ስቴፖቹ ናቸው። ብዙም አስፈላጊ አይደሉም። ያው በኖርማል በኮመን ሴንስ መልሳቸው ናቸው። but ይሄኛውን በደንብ መያዝ አለባችሁ። never use artificial respiration on a casualty who is breathing or conscious እስከሆነ ድረስ artificial respiration መጠቀም የለብንም። so we have finished the respiratory system. let us do the questions. the first one, the organ of your body where gas exchange takes place. የትኛው ፓርት ነው? ከኦርጋን ነው መሰ ፓርት የትኛው ኦርጋን ነው ሰውነታችን ውስጥ ጋዝ ኤክስቼንጅ ጋር የተያያዘው የሚለው ጥያቄ እንደዛ ነው የሚለው። which one? liver is not, trachea not, heart አይደለም። so it's lungs ሳምባችን ነው ማለት ነው ጋዝ ኤክስቼንጅ። trachea is just a tube deliver የሚደረግበት ቲዩብ ነው። okay, the second one, the role of the cilia on the epithelium of the trachea is to ምንድነው ስራ cilia? move dirt and mucus away from the lungs, move dirt and mucus down the trachea into the lungs to produce mucus to prevent food getting into the lungs. ለምን እያንዳንዱን briefly explain እናደርግም። to prevent food getting into the lungs ይሄኛው የማን ስራ ነው? epiglottis ስራ ነው። to produce mucus, this mucus can be produced by esophagus produce ይደረግ ይችላል or nose ላይም produce ይደረግ ይችላል anywhere. the cilia doesn't produce it. move dirt and mucus down the trachea into the lungs, this is the reverse of this አይሆንም። so the answer is move dirt and mucus away from the lungs so as to prevent it
from damage. Third one, which of the following is not part of the respiratory response to exercise? ሰውነታችን ኤክሰርሳይዝ ሲያደርግ ሪስፓይሬቶሪ ሲስተማችን ምላሽ ያልሆነው የቱ ነው? ሰውነታችን ኤክሰርሳይዝ በሚያደርግበት ጊዜ የስርዓተ ትንፈሳ አካላችን ምላሽ የሆነው ኦር ሪስፖንስ ያልሆነው የቱ ነው? ሶ ብሪዚንግ ፋስተር የስ አሁን ልክ ስፖርት ስንሰራ የምናደርጋለን ሰውነታችን ብሪዚንግ ፋስት ቶሎ ቶሎ ኦር ፋስተር ብሪዝ ያደርጋል። ዲስ ኢዝ አን አንሰር። ቢ ፕሮዲውሲንግ ሞር ኦክሲጂን የስ ምክንያቱም ሰውነታችን በዛ ታይም ምን ይፈልጋል? ኦክሲጂን ቶሎ ቶሎ እንዲያገኝ ይፈልጋል። ሶ ብሪዚንግ ፋስተር ማለት ፕሮዲውሲንግ ሞር ኦክሲጂን እንዴት ነው ዴሊቨር የሚያደርገው? ለማይቶኮንድሪያዎች ማስል ውስጥ የሚገኙት ኦር ኤኒ ኦርጋን ዛት ኒድስ ኢት። ሶስተኛው ብሪዚንግ ዲፐር ኖ፣ ይሄ አይሆንም። ምክንያቱም አት ዲስ ሞመንት ኦክሲጂኑን ቶሎ ነው የሚፈልገው እንጂ ገና ዲፕሊ ብሪት አድርገ ነው ገና ደግሞ ኤክሴል ስናደርግ ዲስ ቴክስ ታይም። ሶ ዘ አንሰር ኢዝ ሲ። ፎርት ዋን which of the following is not a constituent of the cigarette smoke? ሲጋሬት ውስጥ የማይገኘው የሆነው ኬሚካል የቱ ነው? ኦክሲጂን no, this cannot be there. but ከዚህ ውስጥ ምን ኢንፊር ማድረግ ትችላላችሁ? you can see that nicotine, carbon monoxide, entire are constituents or components of the cigarette ማለት ነው። okay so 3.4 cellular respiration ሰውነታችን ይህን ኦክሲጂን አገኘን እንዴት አድርጎ ነው ሊጠቀመው የሚችለው? ፕሮቫይድድ ግሉኮዝ ቅድም ካገኘ ነው ግሉኮዝ ብሬክዳውን ከተደረገው ግሉኮዝ ጋር እንዴት አድርጎ ነው አንድ ላይ ወደ ጥቅም የሚያውለው? ሶ ቤዚክሊ ሰውነታችን ውስጥ ሁለት አይነት ኦር ኢን ጀነራል ኦል ሊቪንግ ቲንግስ ሃቭ ቱ ካይንድስ ኦፍ ሪስፓይሬሽን። አይሮቢክ ሪስፓይሬሽን አለ፣ አናይሮቢክ ሪስፓይሬሽን አለ።